Berdaderamente ta un momento ku nos tin ku rekordá ku 38 aña pasá, den oranan di mardugá na Aruba, i segun mi den oranan di 6 or di mainta na Hulanda, mi tabata na Hulanda e momento ei, a konbibí e momento hopi spesial unda ku Glenbert a yama mi komo studiante, un studiante flat, unda mi tabata studia tambe na Utrecht, unda ku manera ami semper a yam'é Tio Betico, a bai laga nos. Berdaderamente un lider ku a lanta Movimiento Electoral di Pueblo na 1971, ku esun ku ta kòrda e historia, den luna di febrüari ku un meta pa lucha pa salvaguardiá i logra un status aparte, este outonomia di Aruba. Asta den nos himno di MEP e palabranan aki ta bin bèk. Pues e ta tin un vishon, e ta tin un determinashon inkreibel, e ta tin un pashon pa lokual ku e ta ta ehersé, ku ta polítika, i ta tin un manera úniko pa por a aserká pueblo. I no solamente pone pueblo kere den dje, pero pone pueblo asta stim'é. Mi ta sigur e testimonio aki nos tur awe dilanti un elekshon, i ami tambe hopi kas ku nos ta drenta, oral nos grandinan ku ya kaba tin 70, 80 plus, ta trese historianan di Betico. E tempu ya no ta tin WhatsApp, no ta tin social media, pues pa e manera ku el a kristalisá esaki, e manera ku el a inkulká e amor patrio den kada un di nos, mi ta kere sigur mester ta un inspirashon primordialmente den delante elekshon pa e último 11 dianan ku ta keda, pa nos siña di dje e manera ku el a bin ta hiba su polítika, ku honor, ku dignidat, manera semper el a papia, pa nos tambe por usa e strategianan ku el a usa pa nos por ta viktorioso. Danki, Betico, pa tur lokual bo a hasi pa Aruba. Nos ta para atrobe un aña mas leu ku nos ta rekordá e aña aki e di 38 aña di fayesimentu di Betico. Pa kasualidat mi a kòrda pa ke djabièrnè último, dia 22 di novèmber, tabata 39 aña pasá ku e pueblo di Aruba a bota den forma A. A bota den forma roha i e boso for a ripará te mesora e partidonan ku tabata por a drenta den gobièrnu a bòsha riba otro drenta den gobièrnu. Nos hay un gobièrnu ku no dura hopi. E intenshon tabata pa un partido por ta pone e pueblo ser dividí, pero rei ta kousa pa su grandura i pa e kariño ku e pueblo di Aruba tin pa lucha ku Betico a inisiá, nan ta tene den nan kurason un renkor muchu grandi. Nan por ta pretendé ku nan ta konbibí ku nos, pero e renkor ei si nan no sak'é for di nan kurason, anto nan ta keda ku e frustrashon ei pa restu di nan bida. Pasobra e elekshon ku a tuma lugá dia 22 di novèmber di 1985 tabata un elekshon unda Betico a bisa ku idealismo a ser vensí pa materialismo. E materialismo ei a drenta den polítika di Aruba i e maldat ei no a sali mas. I nos di Movimiento Electoral di Pueblo, nos mester tin nos dilanti e mision ku nos por representá i defendé Aruba i defendé e idealismo ei di Betico.